Queridos amigos, estamos iniciando con la palabra del Señor en este sábado 16 de agosto. Nos habla el libro de Josué, el capítulo 24 del 14 al 29. En aquellos días Josué continuó hablando al pueblo. Pues bien, teman al Señor, sírvanle con sinceridad, quiten de en medio de ustedes a los dioses a los que sirvieron sus padres al otro lado del río y en Egipto, y sirvan al Señor. Si no les parece bien servir al Señor, elijan hoy a quién quieren servir, a los dioses que sirvieron a sus padres al este del Éufrates o a los dioses de los amorreos, en cuyo país ustedes habitan. Yo y mi casa serviremos al Señor. Queridos amigos, iporãiterei ajépa ko Ñandejára ñe'ẽ. Mba'éichapa la ojehechaka ñande ha mba'éichapa he'i ñande hína, verdad? Pero ustedes, dice, tienen que ponerse ante el Señor. Ha peẽ la pedecidíta hína. Mba'épa la pejapóta hína? O ustedes van a seguir sirviendo a los dioses que sirvieron sus padres. Upéva he'ise hína a los dioses de Egipto, es decir, a los ídolos. O van a seguir ahora sirviendo a estos dioses, la nueva generación que quiere servir a los nuevos dioses. Pero todos que quieren servir a dioses paganos. Pero upéva ha'e porãta peẽme che joke'ykuéra, péva opyta pende pópe. Peẽ la pemañáta, pehecháta, peñamindu'úta ha peẽ peje'arã, nosotros serviremos a estos dioses, o si no ahora viene la propuesta, ahí donde nosotros vamos a entrar, a la tierra prometida hína, pe Ñandejára ome'ẽ va'ekue ñande ha ñande ñaiméma ipype hína. Ha mba'éicha ñande jajapóta la ñamongakuaa hag̃ua la ñane retã, ñamongakuaa hag̃ua ko ñande rogapy, mba'éicha? Sirviendo al Dios que nos dio la tierra, al Dios que nos ha dado la libertad, al Dios que nos ha sacado de la esclavitud. Upéva hína, ndaha'éi los dioses paganos que al final de cuentas, queridos amigos, nos llevan siempre, siempre, siempre a la esclavitud. Y lo más lindo, queridos amigos, es después de que ustedes hayan pensado en esto, che ha'e porãta peẽme, ha'e porãta peẽme. Yo y mi familia, nosotros serviremos al Señor. Nosotros iremos detrás de Dios. Ha upévare che joke'ykuéra, esta es la propuesta. Pe Josué he'iháicha ñande hína. Pe Ñandejára hetaiterei mba'e ojapo la iporã ñandéve g̃uarã. Ko'ág̃a ñande ñamoingéta, ñañamindu'úta, ñamoingéta pe ñane akãme ha ja'éta, Ñandejára, ore avei, fuera de nosotros los ídolos, porque ore avei rojapose pe Josué ojapóva hína. Queremos que sea nuestro modelo y nuestro ejemplo porque nosotros también serviremos al Señor. Que la bendición de Dios descienda sobre cada uno de ustedes, el Padre y el Hijo y el Espíritu Santo. Amén.